An sa igdong madadangog sa rolang na pagtubod asin opinyon kan podcasters asin kan guest. Bako kan sa muyang sponsors, affiliates o sisay man na nagsusuporta asin konektado sa podcast. Ang taga Bicol mayong intensyon na rauton o magtaong danyo sa anuman na relihiyon, grupo, organisasyon, negosyo o ni isay man na individual. Ini hatod sa indo kan si Ramson na production. Ang salapang number one. Ang sarapang number one. Ang sarap mong number one. Let's go. Ang sarap mong number one. Ang sarap mong number one. Okay. Dapat may Number one. Okay. Ang sarap mong number one. Okay. Di ba? Go, ulit. Ang sarap ng number one. Ay, nako. Yan, pagbati pa sa tuyang amigo. Yeah. Amigo tayo yan? Charay. Feeling close? Just marina aga, hapon, auto, banggi. Just marina aldaw. Sa indong mga kanatong natics. Nagbabalik na naman po ang sa indong lingkod, si Christina. Kasi iniman po si Boy. Ang sarap ng number one. Ang sarap mong number one. Ayan. Pag nananaw ko, ang sarap mong naalala mi si sa Cool Pal, si Nonong. Si Nonong. Nonong Bali. Yeah, ang galing-galing niya. Ang mauragon sa pagkasabi niya, ang sarap mong number one. Diba? Speaking of ang sarap mong number one, syempre, buot ming I-shout out. I-shout out. As in, buot ming i-promote ang saro sa mga kapwa Bicolano ta na nagkagawa na sindaning second episode. Yes. Kan sa indang podcast, iyo ang Kabisyo. Sa tayo pong supportaran yan. Sa roman din pong orgulyong Bicolano. Yan. Yan pong lately, nakaigo sila ng guesting with ang tulos. Big time tulos, diba? Big time tulos ang iba guest talaga na, pag, ang sarap mong number one. La Radio. Ang sarap mong number one. Mga arugin. Hanggang matapos ang episode ni Arug na kayo. Oo, so yan. So, man po yan. Yan. Supportaran ta yan. Yan, i-follow din doon sa indang Spotify account. Mga Kabisyo. Kabisyo Podcast, ang 99. Boy, baka mamala ka sa frequency. Basta 99. Bahala na ka mo sa sunod. I think 99.1. 99.1 Love Radio. So, igo po sindaning podcast na radio. Yan, shoutout kayo kay Rico Paniero. Yes, hi kapare Nyero. Kapare Nyero. Yan. So, yan. And also, may ka pa ba? May babatian ka pa ba? Binabati ko po sa kuyang magayon na ina dyan sa Kagiliog Tinambag Camarinesor. Ang sa iya pong birthday sa Oktubre 26. Magdyan na lang po kamo sa harong. Bahala na po siya kung maghanda. Bahala ka. Nagdumal pala lang. Kung magduruman na maiwan kang pakakain. Ito halong mo, kung hihilingon mo, sa kada kulon ng tao, 3 million, sabi nga ni ito, O, di ba? Diba? Sabi niya, sa 3 milyon daang tao. Bilyon pala. Tapos, akong sarong, ang agom ko, kaparehas kang birthday, kang ina ko. Sa inka pa. Diba? Parehas pa, Scorpio si Dua. Parehas Scorpio pa yun. Shout out sa imo, happy birthday sa imo. Yan. O, yun na naman kita pala sa sarong episode na siguro pag-uulayin ta. Single po yan. Promote mo pa talaga. Pag-uulayin ta ang saro sa mga siguro daing natatawanin doon daing naririsa kan tao pero may dakulang problema. Yes. Dakula ang problema ninda kaya daing nasinda nagiging ang sarap mong number one. Bago man yan. Daing nasinda nagiging actually yaon pa duman pero days sinda natatawanin doon. Days sinda natatawanin pansin. Yan. So, ngunyan na aldaw, ngunyan na episode ni, tatawan tang pansin ang gabos na mga artist. Yes. It's lalong-lalo na si mga buhay pang artist. Yes. Yan. So, lalong-lalo pa si mga taga Bicol. Yan. May bisto ka bang artist? Saro sa pinaka bistong artist sa Bicol si Pancho Piano. Pancho Piano. Yan. Bisto mo siya? Na-experience ko ang sa iyang itong pagpintura sa bowl.
Okay. Peña Prancia ka to yung kami sa Carmen. Nag-ano siya, na may mga grupo ring mga kaakian ata to or middle age na nagpipintura ng Peña Prancia. Okay. Yan. Saro siya sa mga, sa bowl. Saro siya sa mga, Organizer. Organizer. Bawang judge. Oo, daiman. Oo. Tapos, may pera naman sa artist na to. Mayroon ka pa ba? Kataklan, dahil ko ng bistado. Pero ang iba, mga klasiko dati sa, special program in the arts. Mga talagang pintor, senda, talagang drawing from the scratch. Imagine mo, sarong high school, sa Kamhay, mauurag mag-drawing. Tapos saro pa, pinakamaurag ko pang bistadong artist, si Agum ko. Yeah, si Bonbon. Pero ito ang kusuyaan ko lang talaga. Dahil niya ako kayang i-drawing hanggang ngunyan. Siyam na taon na kaming magkaibanan. Dahil niya talaga ako ka. Pero hindi man, nakakilig baka man. Baka may mga yung bayad. Kaya... Dahil nakakilig man sabi niya. Si rason niya, kung taano ako na, dahil niya ako na drawing. Kasi, ano rason? Ang sabi niya, ako, masyado ang perfect ang mukha ko para maano. Para i-drawing niya. Tapos mapasala lang. Gusto ko itong panagdo-drawing ako. Itong naghihiro pa. pero ang kasi, dahil naman sa naduduunan ng pansin si mga pintor. Siyempre, tatawan ta din pansin si mga nagigibonin mga artworks. Yes. Ako honestly, may ako masyadong bistong artist na gigibonin mga sculpture. Lalong-lalo na Bicolano artist. Pero sa mga artist na nabisto ko, nangunyan nabibisto or nagiging sikat, si Bidi-Bidi. Yan, si Bidi-Bidi, iyo. Taga-Bao yan? Iyo, taga-Bao yan si Bidi-Bidi. Itong baga nagigibonin mga bag. Tapos, siya, yan, nabisto. Anong istorya ni Bidi-Bidi? Tano siya inapo na Bidi-Bidi? Dahil kung aram, malay mo, mag-guest ka. Diba? Diba? Saro sa mga... Pero ang ginigibo niya, sabi mo nga ni bag. Mga bag, mga pero designs. May ano ka ba? May ang dikit na knowledge kung paano siya nagpuon. Ano si pinuunan niya katubago siya naging? I think ang pinuunan niya, nagbakal siyang torsido eh. Oo, maurag. Torsido lang pala siya. Day ko aram. Pero maybe, baka may sa baka tuya. Naman. Baka may mag-endorse sa tuya or may mag-recommend sa tuya na kanatong natics na baka pwede tayong ma-interview si Bidi-Bidi kung saan siya nagpuon, kung ano paan sa iyang mga future projects, kung ano pa mga ginibo niya, kung saan siya hali. Itong palaluto man, si chef artist mo. Yan, si chef diba? artist. Chef artist ko. Anday, na barkada mo. Yan. Kabisado mo. Yan, chef artist, di ba? Na saro din na artist. Kasi kung mahiling mo, ang store mo niya man talaga very maarte. Yan, diba? may mga talagang handmade siyang art na ginibo na mahihiling nindo sa iyang wall, sa iyang mga restaurant. Saka talaga, I think high school pa lang na siya and then nag-college kami. Talaga nagigibo na siya ng mga darakulang artworks. Hali ba siya sa Kamhay? Kamhay siya. Kamhay. The best. Paano pa sa ibang school? Kamay ka na. Grabe ka, may pagkabayas naman talaga. Ang hinahapod ko si chef artist. Taga-Kamay ba siya? Yan lang. Tapos, proud to be Kamhay nyo. Kung natatandaan nindo guys, kung nag-open ka tong SM, may mga may mga artworks dyan na pinipresent. Tandaan ito, pa nagki-Christmas baga, duman sa tahaw, may mga disenyo. Yan, saro yan si Eman sa mga nagigiribo ng mga, ng mga Dracula talagang, presentation. Yan. Very creative. Kaya nga yan, chef artist. Yan. Dumanin nindo, bisitahan nindo ang chef artist. Yan. Chef artist, baka naman dyan. Magkigulama kami dyan ng Magkigulama kami dyan. Bulaklak. Ayo. Or baka magkigulaman kami dyan na coupons na pwedeng pang panao sa sa samuyang mga listener. Mga kanatong natics na dyan. Yaray. Ayan. So, inahan iyan. Ang issue kasi ngunyan is that kadakol artist. Pero dikit na lang ang legit na artist. Ayo. Di ba? Nagkay ko kita ning garo realisasyon kang nagduman kita kani actually sa San Diego. Ayo. Dumanta na hiling talagang si Duon kang kasi nagduman po kami sa sarong garo museum kang mga arts. Pero kadaklan po duman talagang mahihiling mo ang mga artist gadana. Pero mailing mo talagang preserve ninda si painting. Saka talagang mahal na si painting. Pero isa pa man maano. Mayaman. Mga kinabang. Mahal na nga si painting mo. Gadang
Tug ka na. Di mo na Gari mapakinabang. nangyari kay I think Pablo Picasso ata. Yung Picasso art niya. Na katong nawara na siya, nagada na siya, may nag-collect kang sa iyang mga painting hanggang sa naging mahal. Iyo. Naging marahal na si mga paintings niya. Di pa imagine mo. Pangit lang na artist ka tapos kumemorar ka lang or aanuhan ka lang, matatawan doon lang sa imong pangaral. Mabibisto ka lang kung gadan ka na. Di ba pangit man? Dapat i-celebrate mo ang mo habang buhay ka pa. Kuta. Sana. Oo. Pero kasi, ang issue kasi dyan, paano nagiging sikat ang sarong artist? Number 1, kung gadan ka na. Daiman, ako kasi ang pagtubod ko bilang sarong artist, ang sarong bagay kung taano ka nabibisto, it's because na rin sa network mo. Yan. Oo. Kapag makang network, masakit. Dawa sa inman na bagay. Oo. Diba? Dawa, gaano kagayon ang painting mo. Pero kung kang network para ma-present mo sa sarong art exhibit, man. Yeah, ang tendency, pinapabenta mo na lang ng hababang presyo. Pero the thing is, ang saro naman na benefits na igwa kita ang sa social media, na dawa mayo kang exhibit kapag pinost mo sa social media, kapag kakaibang artworks mo na talagang very amazing, na-appreciate kang tao. Yes, there are several example kayan ho. Itong sa Jessica Soho. Sa artist itong nag-art siya sa dahon. Iyo. 'Di ba naalala mo to? Oh. Dahil sa power kang social media, talagang dako sa nagtingkilik sa iya, nag-viral pa siya. Pero mabilib ako sa iya itong nagigibo sa dahon. Mas mabilib ako sa iya kung maukit niya sa sa dahonin malunggay. Okay kung pang dahonin malunggay, itong makahiya. Yan, good luck sa imo. Yan. Matibay ka na diyan. Yan ang challenge ko sa imo. Pero mali mo, di ba? Pag-ibon. Sa kasdain, tagano siya, may isang taga Bicol. Nagibo ka to. Oh. Yung taga Bicol, I think, na-feature siya. Di ba, tapos igwapa kong nahiling ka to na itong babae na nagko-camouflage siya sa sarong lugar. Dinodrawing niya ang sadiri niya na mag-camouflage siya duman sa background niya. Oo. Diba? Ito ang masasabi ko na legit artworks. Yes. Kasi, kasi ang ngunya na panahon, talagang masasabi mong legit kapag nahiling mo si proseso kung pag-ibo. Di ba? Yes. So, tubod ako dyan na nahiling mo nag-drawing, pun sa kapinuunan, believe ako dyan. Pero ngunyan kasi, may mga artwork na day mo aram kung nag-photolab na lang. Or AI. Or AI na lang si painting. Tama, diba? oo. Pero ihapot ko sa imo, ikasaro ka din artist. Ako kasi, ang kaya ko lang stick eh. Yan. Paano mo naaraman na... sorry. Paano mo naaraman na tatao ka mag-drawing or may talent ka in arts? Actually, kasi, ang art kasi, it's a vision. It's for me, visual art. Pero may art din kita na inaapod sa larangan ng musika. Okay? Iyo. So, masasabi ko ang artwork, it's your passion. Bagay na nagluluwas sa imo naturally na mas na-appreciate kang tao. Halimbawa, for example, ang sabihin ta ng matibahin ka mag-drive. That's an art of driving. Yeah. Nagluwas sa imo bilang natural na lang sa imong pag matibay na mag-drive. Ako, for me, nagluwas si pag-drawing ko, kumbaga, dahil sa kagustuhan ko na matuto. So, kang akin pa kasi ako, ang drawing ko talaga mas stick figure muna kasi doon ka mapuon. Excuse me. Hanggang sa nagkaigwan ng mga text. Kato baga, uso ba kasi mga text na kinakawata? Yung mga Dragon Balls. Mga Dragon Balls. So, ang ginibo ka to, inarog ko. So, inarog ko to, nag-drawing. Siyempre, pag inaarog mo, pag pirmi mo beses na inaarog, daw mayong arugan, magigibo mo. Di ba? Tapos, pwede na magluwas na dyan si imagination mo na since pauro-utro mo masanaman ginibo, pwede ka na makagibo ng sa diri mong movement. Di ba? Ito si drawing ko. So, kumbaga, ang naging is talagang inulit-ulit mo. Nagirohon. Yes, Practice. Pero ano nangyari sa ko? Talagang inulit-ulit ko man, pinapractice ko man. Ang mata dahil na, singkit si Saro botlog. Kasi that's imagination din eh.
May mga tao din kasi na seeking for perfection. Ako kasi, ang artwork ko is kind of perfection kasi gusto kong inarog ko. Oh, portrait talaga sa imo portrait na gusto Oo. kong maarog. Pero may mga tao man kasi na abstract. Na kumbaga, kind of release lang nila ng emotion. Oh, dyan siguro ako bagay. Abstract. Abstract. Oo. Diba? Hindi. Ngunyan aram ko naman kanatong latex na ako pala abstractionist. Abstractionist. Pero ang sabi ko kasi duman is, hilingon mo daw abstract ka, You release a certain you release a certain emotion, pero paano mo ito may bibenta? Oo. Kung bako ka man bistadong tao. Sa bagay. Kumain ka man network. Oh. Di ba? So, iyan siguro, ka-negative part kang pagiging artists. Iya. Kung sa painting or sa kung mga painting, sculptures oo. or whatsoever. Kung di ka bistado, mayo ka. So, halimbawa, kung sa larangan ng pag-art, siguro at the young age, is magparagibo ka na. Siguro magparagibo ka na, and then halimbawa may mapagibo sa imo, ibebenta mo sa murang halaga, paparugayan, whatsoever. Yeah. So, the moment na mabisto ka na, si mga nagbarakal kang artworks mo, mamarahal to. Yeah. Oo. Diba? Ikaw man on the other side, is that, pwede ka pa si mga susunod mong gigibuhon, halang ka na ang prices. Iyo, pero man garo, tawan-taman ng benefit itong mga may network or nabibistado. Siyempre may mga times man nanda ipa man sinda talaga bistado. So ano sa mga sa hiling mo, ano sa mga ginibo ninda para mabistado? Which is yan, saro na yung sinasabi mo nga na aki pa sa na nag-artwork na and all. So napapractice niya na talaga. And then second, itong sinasabi tang social media or pangatulo, kaipuhan mo din na maghiro, magdulok mismo. Yes, kaipuhan mong ipresentar ang sadiri mo. Yes. Halimbawa kasi, ako for me, ang naririsa ko lang, di ko aram kung sa Naga City or sa ibang parte kang Bicolandia, may inapod kita mga art galleries na kung saan paglaog mo is may hiling mo ang Artist of the Week, yun eh. Yan. Di ba? Or Artist of the Month, yun eh. Photographer of the Month, yun eh. Sculpture of the Month, yun eh. Makikitang araw ka to sa sa Bicol. Kay puhan ta magkaigwa na naman. Sarap na naman ang programa. Oo. Pero, actually, ang nangyayari kasi is, ang tao, nagsasabi, ay, madali lang yan gibuhon. Mag-AI ka na lang. Ayun, mag-AI ka. Madali mo lang yan anuhon. Diba? I-print mo na sana, mag-ibo ka na lang. So, inang makanos na isipon ko niyan para duman sa mga tao nagigibo ng art na kung saan, yun na si kinabubuhay ninda or yun ang iniisip ninda na maging source kan sa indang kan sa indang mga pagkakan. Pagkabuhay, yeah. Pagkabuhay. Kaya may nahiling ka baga. Kadaklan baga mga artist payat. Tano? Nahiling mo? Narisa mo? Iyon di ba? Kasi dahil mo sila natatao ning dakulang pagkakan? ning kwarta. Dahil man. Pero that's one thing na din. Na kumbaga, it's an di ko lang aram, di ko maintindihan. Yeah. Pero inang sabi ko. Pero siguro kung passion mo talaga, dawa di ka mahiling di ka naghahalat ning kapalit tuman sa mawa pagka kwarta. Araw katong nangyari ki Miss Ann Curtis. May sarong artist na gibo kang nag-portrait kan sa iyang mukha. Drawing siya. Yeah. Di ko kasi aram, I'm sorry. So yeah, nag-drawing si mukha ni Madam Ann. Tapos ito kadako na naman nag-issue nga ni daw tinaon na ngayon ni Ann Curtis duman sa lalaki. Pero ito kung hihilingon mo, saro na to sa mga saro na to sa naging epektibong aksyon niya na para siya mabistado. Di mo aram baka AI. Daiman, talagang pinahiling da baga. Pinahiling si Pagibo? Si Pagibo and all. Oh, okay. I-search mo na lang. Pero ito, saro to sa mga naging kaya nga sabi na, kung gusto mo mambistado, dapat magibo ka ng paagi. Waro ka to. Ngunyan, nag-viral na siya. Tapos, tinatawan pa siya ng free promotion from Ann Curtis. Oh, wow. Diba? Iyo. So, inang sa tuya, na kumbaga ika-artist, na even though ang sa imong komunidad, garo malabo na matawan ng pagbisto, idulok mo na. Yeah. Siguro, dahil ka magsuko na ipabisto man sa imong artworks, lalong-lalo na kung ika-Bicolano. Diba? Na dahil, aram ko, mga Bicolano talagang, mga uragon yan eh. Sa larangan kang pag-gibo ng mga arts. Yeah. Musika man yan, painting man yan, or sculpture man yan, matitibay kita. So,
kung ang komunidad mo, day ka nasusuportahan or day ka natatabangan, halimbawa kan sa barangay nindo, may man programa ang barangay nindo for artists. Di mag-move ka na sa syudad. Di ba? Makipagsapalaran ka na i-presentar ang sa imong mga artworks. Di ba? O baka pwede po ako mag-exhibit man lang. Di ba? Kasi for sure, kung halimbawa sa Naga, igwa kitang bisto na or igwa na kitang haloy na exhibit, or sabihin ta ng, ano pa dyan? Itong museum. Kind of museum na kung saan pwede ka makapag-display. Baka siguro matatawa na sindaning mga break. Di ba? Kasi imaginein mo, halimbawa kung ako, may harong ako, magayon. Kasi kadaklan na taong yan, nagkakagibo na yung magayon na harong. Gusto kong lagan ang wall ko ng magayon na painting. Pero ang gusto kong painting is halik mismo sa tunay na tao, legit. Di mo naman ako sa art gallery. Di ba? So, mo naman ako sa art gallery, yun naman si mga paintings mo, igwasin ng mga brochures, igwasin ng mga that's the time na siguro matatawan ka ning pag-asa na mabisto, mabakal sa tamang presyo si mga arts mo. Tama. Di ba? Saka, isipon ta na lang po na kung di man po kita suportaran kan sa tuyang nasa komunidad or sa tuyang pamilya or kung sisay man na ba, inot na pong iisipon ang pagsuporta po sa bagay na aruken sa imo po yan mapuon. Kasi kung sa imo pa lang po, mayo ka lang suporta na, nasusupog ako magdulog ki aruken ko aruken. Nasusupog ako sa tao na i-share ining ko tabaka tatsaran. May mangyayari. Dapat be proud. Yes. Whatever is your artwork is. Kasi sabi mo kung pangit man sa ibang tao, well, hali mo yan sa buot mong. Ginibo mo yan hali sa imong puso. Yan. Di ba? Kasi art take time, yeah. Sabi nga, di ba? May dapat na pwedeng maghusgakan sa imong sadiring artwork. Kasi that's just a representation of yourself. Kumbaga, niluwas mo lang ang puso mo duman. Grabe. Diba? Kumbaga, pangit man yan, pero the way na ginibo mo siya, nagbalyo ka pa ng ilog. Ay, grabe, Nagbalyo ka pa ng bundok para ma-draw. Madrawing mo na. Hali sa ikabuturan kan sa imong puso, ang sa imong diba? Pagibo. Pero araw kani, sarok pa, ito hong drawing kang si Urig sa kasi elepante. Naalala mo to? Hindi ka nagdadalan. Si Uring na nagpe-painting. Yan. Oo. Iko sa latamanin na daangon yan. Talaga? Yan. Tapos ito pa, sarap pa sa sa trabaho ta. Siya, may Parkinson's disease. Yeah. Pero nagpipintura pa siya. Ayun, nagpe-painting siya. Kumbaga, nilulos niya lang kumbaga, abstractionist ba siya? Bukod siyang abstract. Abstractionist. Ano siya? Abstract? Oil abstract. Paint ba yun? Oil painting? Pero bukod siyang abstract. Sa canvas? All on canvas and then landscape. Saka itong mga taong may mga kakundian or may mga sa hawak. May mga problema. May mga pagkukulang. Ang may iba problema ka sa inda? Minsan baga ang iba kayan, si ito nagpapirintura palagod si mga mayong kamot. Oo. Singuso lang ang gamit. Or bitis. Iyo palugod si mga talagang eager. Well, itong natataoning pansin, nababakaling mahal. Kasi totally kakaiba talaga. Pag sinabi mong, si nag-gibo kang artwork na ni? Si si Arog ka yan. Ay, bilib na ko yan. Di ba kalong ko sa imo mahal? Di ba? So, ang kasi duman is, as an artist, talaga mag-gibo ka rin ng pangaran. Mag-gibo ka ng pangaran di ba? Pag nahiling kan sa ron tao na into art, na halimbawa, si painting mo, or si inukit mo, may initial mo, ay gibo ni iyo gibo yan. O baka lang ko ni sa imong alang ko na presyo. Di ba? O so ngunyan, pagpuon duman, halimbawa ako, naggibo ko ng painting, binakal mo sa akong G's. Binakal mo ng G's, nilaag mo sa harong mo. Iyo. Tapos, magayunan man ngayon. Painting, iyo magayunan talaga yan. Gusto mong bakalon. Sangkatos. Di ba, binenta mong sanggatos. Tapos tiglag sa harong namang katong nagbawal sa imo. Uy, magayunan man ngayon. Pinangayon bakalon mo. 200. Hanggang sa ang presyo nagtaas na. So I think that's one way na nagkakaigo rin ng pagtaas ng value sa imong mga artworks. So halimbawa, pag nagigibo ka na, nabisto na si pangaran mo, ay gibo na ni Naggalas ka, artist ka, bininta ko lang yun 20.
Ganyan na sa na 20,000 na, di ba? Diba? Oo. So, I think that's one way din. Let the fate kung sa indarahon at sa imong mga artwork. Pero sana di ka ang nangyayari kasi, Christine, ginigibon na nindang ginigibon nindang kabuhayan, which is garo pangit man isipon kasi isipon mo saan ka makuaning pang-aral daw mo, di ba? Saan ka makuanin pambakal mo ning oil, pang paint mo, kung asa ka man lang duman sa sa pag-ibon ng artworks. So, dapat kung ikaw talaga mismo, bago ka magpuon, dapat igwa ka ning flow of money na naglalaog sa imo. Di ba? Kasi kung matuto ka lang sa pag-ibon ng artworks, tapos day ka pa man natataon ng kwarta, baka mamulubi ka lang. Baka, malay mo, dyan nga ni magpuon itong sabi mong Dirgis lang or 20-20, dyan mo na siya nagpuon. Diba? Pero benta niya. Grabe naman yan. Nag-ibo ka ni magagayo na artwork sa 20 pesos lang. Diba? Na, yun na nga kaya nga kita ng kakaiguning araw kanihong inisyatibo ng pag-ulayan ang mga artists. Na sana tawan ta sinda ning importansya. Kasi ang sarong arts, bako lang po yan inaabot din sarong oras. Dahil lang po inaabot ning sarong minuto na madali lang pong gibuhon. Lalong-lalo na nga, sabi mo nga igwa po yan, sa kada drawing, kada stroke kan sa indang mga linya dyan sa indang canvas or sa indang pag-drawing, igwa po yan puso. Igwa po yan ning sakit, igwa po yan ning igwa ning istorya. Istorya. Yeah, so, kumbaga, tawan ta sana ning halaga ang kada painting na igwasinda. Sa kada man po pagbaraton. Sa mga tao man po naan. Pero kadakran kasi talaga, Pilipino yan, culture na, paano man daw, pa-discount man daw. Aram mo, may I think may nabasa ko ning sarong article na sabi niya, nasa maling lugar ka lang talaga. Kasi may sarong Filipino artist na nagduman siya sa ibang bansa. Nagparagibo siya ng artwork, tapos ang artwork niya mahalon. Yes, mahalon. Kasi nasa ibang bansa na siya eh. May mga taong handang magbayad sa ginibo mo. So tama man talaga sinabi mo. Nasa salang lugar ka sa namin. Oo, nasa salang lugar ka lang mismo talaga. Or day ka pa talaga, day ka pa na hihiling kang ibang tao para ma-apresyaraan sa imong kagayunan sa pagpintura or sa imong arts. Pero ako sana, ang ko digni, ang paglaom ko, na sana halimbawa kita, si grupo ng mga artist, or siguro si syudad, magkaigwa sila ng art galleries na every month mag-present sila ng iba-ibang artist or whatsoever. Tapos halimbawa man si mga interior designing, architecture, na i-endorse nindo. Oy, kung gusto po nindong magagayo na artworks para sa indong harong, magdignuban po kamo sa art gallery na ini. May matitibay sinda ning mga pintor. Di ba? So, mapabakal nindo si mga gibo ninda on the right price. Kasi, aram mo, nahihirak lang kasi talaga ako duman sa mga sararadit na artist na matitibay ang gibo. Yeah. Pero dahil sinda ning magayon na network, nakukuhaan sa indang mga arts sa barat na presyo. So mayos sindang madulukan para itangro ang sindang mga arts, di ba? Oo. So sana kung lalong-lalo na dyan sa Bicol is really full of people of artists. Full of arts actually. So sana magkaigwan na naman kita ng saro pang inisyatibo, saro pang programa, or dawa saro lang na ang konsepto kan bawa sabihin ta ng private sector na magkaigwan ng programa para sa mga artists. May feeling or ko like a private sector na madali ninda madudulukan. Na magkataig ba ng tarabangan para at least, sige, di na ngayon kamo sa bibenta ko ngayon sa para matabangan sinda. Hanggang sa sinda, mambistado. Diba? Na paghirup-hurupan o pag-isipan na araw kayo na igwa sa at least private sector man yan or bako. Sana magkaigwa. Yes. Pero sana actually igwaman siguro nangyayari ngunyan. Pero sana tabangan ta din sinda na i-promote na yan. Kung igwaman, sana i-promote ta, sana magluwas na kamo sa inyong mga lungga para kamuho tinukhang Dahil, para at least
tawan taning doon ang mga artists. Yes. Saka ano lang, sabi ko nga sa Indo, bako lang po yan. Ang dinuunan mi lang mo niya napansin is painting ata eh. Pero actually, ang pagiging artist, bako lang po sa painting. Sa mga Sometimes po sa pagluto, di ba? Sa sculpture, sa mga pag-ibong bado, bag, sa mga pag-ibon ng pag-design. bag. Kadakol kita ning mga artists, mga creative people. Ang mga creative people. Pero ang sabi ko lang sa Indo, ini wala nang hinangos. Ini lang kasi ang kinakamundo ko, Christine. May mga taong nagigibon ng maray na artworks. Mm-hmm. Especially, mahiling man yan kan tao sa sa social media. Ma-post ka ning magayon na picture. Magayon na picture kinuamo during Peña Francia Festival o saro sa mga event or saro sa mga nakakabighaning picture. Isi-save kan tao, i-repost sa indang page. Yeah. Without crediting the owner of the picture. Yeah. Can you imagine that? Yun lang po ang sarong bagay na nakakamundo. Plagiarism tulos no. Kaya sana, ang ano ko digdi, ang sarong paglaom ko na naman, na sana kita din maging instrumento na halion ang araw kayo na pag-iisip, na halion ang pagdaya. O sabihin, ang pag-grab ng credit. Kumbaga, respeto na lang doon sa taong nagpagal, mag-isip, mag-gibo. Yes. Diba? Oo. Pero makikita magiginibo ang taong niya nabubuta na sa kwarta. Yeah. Ay saka dai mo ma-please ang kadaklan. Data mo please ang kadaklan. Pero sana kung gigibuhan mo nindo yan, please credit. At least credit, yeah. To the owner. Kaya sana sana ang Taga Bicol Podcast padagos na nag-initiate kami na nagtataong boses duman sa mga taong mayong boses as in nagtatao din po kami ng inspirasyon para at least matawan ning giya kung anong dapat ang gibuhon, di ba? Saka ang podcast ni or ang page mi hinihinguha kan Taga Bicol Podcast na magtao sa Indo nin mga original na content. Yeah. Diba? Kung nahiling man nindo na daimi man kayang ikoy na ang pictures, binabayadan mo yan. Huli ta syempre nagtutubod kami na kada gibo may katumbas na nahalaga. Yeah. Kaya yan. So, anong take mo para digdi sa episode na ni? Ang take ko lang digdi sa episode na ni na sana tawan doon ang mga artist na dinuon si Darkness. Yeah, doon. Anong inigibo mo sa ko? Tawan. Sabi ka kan Taga Bicol Podcast, tawan da ka mong doon. Tawan sindang garo impact to the people, impact to the world na, we exist. Mm-hmm. In English ko lugo do para maintindihan mo. Yeah, we are also exist. Natandaan mo ko sa inyo. We are also exist. We also exist. Daw yung sige magalo na na issue. Yeah, we also exist. And then, sabi ko nga ang pinaka-importante sa gabos na bagay, respeto. Lalong-lalo naman sa sinasabi mong dahil nag-credit sa mga artist. And then, sana po, kung igwa man po sila binibenta, dahil man po pakabarat. Saka dahil po maghagad ng discount. Lalong-lalo na kung magkayunon man talaga sa pagkagibo. Pero kung dahil man, go. Saka dahil po pagpikion. Lalong-lalo na itong mga, igwa kita kayong mga mga artist man da ako no. Pero ang gibo man lang pala hali sa AI. Kasi ang lunoko mo. Sa diri mo. Sa diri mo, di ba? Paano palan kung ka mo? Paano palan kung papinturahon ka mo o papainting ka mo o pagibuhon ka mong bag on the spot? Then you can't do it. Kasi nga hali man lang sa iba ang ginibo nindo. Ay, well, pwede mo man, pero dahil ka magtaon ng presyong dakulaon. Pwede man siguro. Si presyong tama lang sana. Ayo. Saka, saro pa, magtarabangan kita, lalo-lalo na dyan sa Bicol, magtarabangan po kita na sana si mga artist po na nabistado na, magkaigwa po ng inisyatibo na magkaigwa ng programa para duman man po sa mga kasarditan. Natabangan man sinda na mabisto man araw sa Indo. Yan. Yun lang po. Ako antay ko digni, lang. Ano ba? Antay ko digni? Dami mo na sinabi, na-take mo na gabos. Sinabi mo na kasi gabos eh. Aday man. Ako for me kasi, ang ano ko lang digni, ang side ko lang digni, sana gabos na bagay na hihiling nindo. Tawan nindo ning karapat dapat na halaga. Arog kan, mga nagigibonin, mga projects, nagigibonin mga arts, lalo na halimbawa, pagiging sarong content creator, naaraman nindo ang ginigibonin da content is original.
ang pinag-iisipan ninda, na inaagihan, pinupuyatan ninda para magibo yan, ini-edit ninda. Or sabihin tanang inutangan pa ang mga ginamit para lang makapagtaonin magayon na artworks. Sana gabos na bagay na to, taonin tang halaga. Yeah. Na daita lang siguro ipasipara. Sabi nga ni Christine, taon taning respeto, dai gamiton, para lang sa pansadiring interes. Yan. Sa kasabi ko nga, itong sinasabi mo, tawan doon, itong mga taong nagtataon ng mga magayon na content creation or content na talagang original. Yes. Sana talagang taon nito ning suporta kasi original nga ni. Yes. Di ba? Di sila nag-aasap duman sa mga scoop lang na mga chismis ngunyan or kung ano ang viral na pag-ulayan ngunyan, di ba? Maghinguha ka mo magtaong informasyon na siguro pangatamanan ang sa tuyang kultura. Kasi sabi ko nga sa bago, ang art dahil lang maikot sa nahihiling mo. Mm-hmm. Ang art rin yan sa pagtara mo, sa mga nadadangog art mo. Art of listening, diba? Art of looking at you. Ayan. So sana taon taning halaga yan. Yeah. So iyon man lang yung take ko. Saka saro pa dahil na ka mo para kopya. Yan. Iyon man lang talaga yan ang kinakabaldi ko bilang sarong artist din na nahihiling ko. Sige, halimbawa maski ka, habo mong mahiling ang gibo mo. Napigkopya kang iba o ginagamit kang iba, lalong-lalo na pinagkakakitaan pa kang iba. Pinagkakakitaan ng iba. Yes, that's right. So, yan, ini po si Bon. Ini man po si Christina. Asin, ini po ang podcast na ginibo para sa mga oragon. Asin sa mga artists. Asin sa mga artists. Yan. Kami nagsusuporta. Buong puso mo sa mga artists. Ini po si Christina. Ini po si Bon. Ini ang podcast na ginibo para sa mga oragon. Ini ang Taga Bicol to the World.